Mi hei ni clarify swlou ni e. Gaanvsaekc rui guang lana, ai tithes hei tabui khou tiilou nina cho twna hei kumna than e. Kamei ruina ku bammei tuang church thu akhat khou ku bam tuang. Tiki katuang tithes hei thu church baih thangc, kamei rui ku makmei tuang church thangc mpuat ta bammei tuang. Mi kumhmei ni hei kumna nai e. Mi hei biblical sw mak ge, Ravguangc nina ningmei ni rap mak ge. Kalam ki thu Kentucky Fried Chicken, KFC khou nang ruina tu lana McDonald's thangc nang tat lana nang tuang syan ta nang tii mak ge. Kha zuatmei bam khou kha hei guat liu lana, tat dat lana, guakzan zuatmei bam thangc nang tuang syan ta tii tat mak ge. Nang tuang tithes thei spiritually nang feeding sw bammei bam khou nang tii khang e twna ai kum salou ni e. Nang church khou guang lana pastor rui dinc bammei tuang pary tei nkinglou pui ganv khou nang lungning khou encouragement laa tow e thei, suaihiam laa tow e thei, correction, disciplines laa tow e tw e thei, khatni nang khang kalum khalouna covering swlouna bam bammei tuang bam khou tei, nang mi tuang twn tei, mi tuang church khou tei, mi tuang local church khou tei, nang tuang tithes hei nang phungc guang khang e twna. Nang tuang tithes thei charai charai khang tii khang ni rap mak ge twna kumna salou ni e. Storehouse, ravkai khou phungc guang khang de twna kum salou ni pi tuang the. Nang ruina church ku guang pui ganv khou, if you enjoying the snacks, ravkai piang pat pui ganv khou, ntian kiak kiak nang tu tow e thei, cha zang tow e thei, fan chaeng pui ganv khou, mi tuang church tuang fan azuh tei nang ruina enjoy tow e thei, lu gaymei ta nang enjoy tow e thei, pary gaymei ta enjoy tow e tw e thei, meic twn tei nang tuang tithes hei phungc guang khang the twna hei kumna salou ni pi tuang the. Offering hei thu nang kalum lana, Ravguangc khou ningting nei lana, Ravguangc ruina kachulou kachuloumei khou tii dat bam khang e. Church khou tiilou khang Ravguangc rui kachulou e tw e thei offering hei thu tii khang e. Khou ruina missionaries khang, evangelist khang tii khang Ravguangc rui nang lung khou kachulou e tw e thei ni nang tuang offering hei thu hei kumna tii dat bam khang e. Aniu ruina offering tiimei tuang luan kaguay khou ni kalum chui lana, Ravguangc tuang ningting nei lana tii khang kage nai e. Ntakmei tuang thu sw bam khwan sinina, kandih simei khou kailou e tw e thei thu, kathay nthay ngam ni tuang ram mak ge. Mei ta kumna aniu ruina offering hei tii bam khwan sinina, taw ganv khou ministry taanc bam sini, kazanc khangna, kathiak khangna kha, chumhna kha, syan khangna kha heikumna taancna bam gaymei, kandih khou peyna kha heikumna nai tuang the. Mi kumhmei nunc khang tiilou bam e tw e thei nang tuang panty khou bless sw ni tuang ram mak ge twna ai heikumna salou ni pi tuang the. Mi zaeng khou ruina missionaries khat, evangelist akhat khang aniu ruina offerings tiilou pui ganv khou aniu kalum chuyna kalum lana, Ravguangc ruina lead swloumei khou aniu tuang tithes, aniu tuang offering hei tii bam khang kage nai e. Good ground, kandih gaymei kiu akumhmei tei, Ravguangc tuang will, Ravguangc tuang ningmei khou taancna bammei, Ravguangc ruina mission khou lungh guatna bam bammei, soul saving, bumaengh khwanmei khou lungh guatna bam bammei, mi kum kumhmei nunc khang tei heikumna aniu tuang offering hei tiilou pui ganv khou Ravguangc ruina aniu khang suaihiamlou pun e. Karana kakhang gaengmei khou sinpiulouna bam bammei tuang bam khou tei aniu ruina offering tiiloumei ganv khou mi tuang thu tei mapung phang ngam ni tuang ram mak ge twna kum salou ni pi tuang the.